Un Timoteo dos, Instrukshon tokante di adorashon. P'esei, promé ku tur kos, mi ta eksortá pa supliká, orashon, petishon i gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende, pa reinan i tur esnan ku ta den outoridat, pa nos hiba un bida trankil i ketu den tur santidat i dignidat. Esaki ta bon i aseptabel den bista di Dios nos Salbador, kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat, pasobra ta un Dios so tin i un Miedador tambe entre Dios i hende, e hende, Kristu Hesus, kende a duna su mes komo e preis di reskate pa tur hende, e testimonio duná na su debido tempu. Pa esaki mi a wòrdu nombrá komo predikadó i apòstel, mi ta papia bèrdat, mi no ta gaña. komo siñadó di e paganonan den fe i bèrdat. P'esei mi ke pa e hòmbernan di tur lugá hasi orashon, hisando mannan santu sin rabia i sin pleitu. Meskos, mi kier pa hende muhé dòrna nan mes ku bistí apropiá, desente i moderá, no ku kabei tur na flèg i oro òf pèrla òf bistí kostoso, sino mas bien ku bon obra, manera ta pas pa muhénan ku ta teme Dios. Laga hende muhé risibí instrukshon den silensio ku tur sumishon, ma mi no ta permití hende muhé siña hende hòmber ni ehersé outoridat riba hende hòmber, ma pa keda ketu. Pasobra ta Adam a wòrdu formá promé, despues Eva. I no ta Adam a wòrdu gañá, ma e muhé, siendo gañá, a kai den transgreshon. Ma muhénan lo wòrdu salbá dor di e hañamentu di yu, si nan kontinuá den fe i amor i santidat ku modestia.